Mông anai, hrơi anai bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, khăp ing Jrai New Free. Mơi dŏ anih čư̆ Thái Lan, kiăng đung hăng tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi truh, laih dơ̆ng tui tơña kơ bruă ƀôn sang Đêga, tui tơña kơ pô mơi dŏ tŏng krah lăn anai, kơ tơlơi bruă kơ lŏn čar. Yua anŭn lu mơnuih ruă ruê ñu lĕ, anai ñu lĕ kơ ta tơi, ñu lĕ ƀing gih ngă, laih pơđung, ƀôdah ngă anŭn ƀu dưi ôh ñu lĕ. Kơnơ̆ng ta đaŏ, kơnơ̆ng Ơi Adai yơh. Anŭn kâo tŭ pơmĭn mơ̆ hơčâo kâo anŭn lu mơ̆ ană ƀôn sang ta ruă ruê kơ tơlơi anai ƀu djơ̆ phrâo anai dêh. Sui thŭn jun blan laih. Yua hơget abih bang bruă ta ƀu pơmĭn ôh, tơdah ta ƀu ngă ôh, hiư̆m ta hmâo ƀơ̆ng. Tơdah ta ƀu ur hlơi ta hmư̆ kơ ta. Ƀu hmâo tŭ ană biă ta mơ̆ tŭ ñu ƀu rơmơ̆n ôh, ñu ƀu hia, ta amĭ ñu thâo brơi mơ̆n. Yua tơ anŭn yơh, ayŏng adơi plơi pla khăp ing mơi kiăng tlaih čun hăng tơlơi ră glai. Mĕt wa khua mơduôn tui duah tơña huĭ kơ djai, huĭ kơ kơnap ñu lĕ. Huĭ kơ gleh. Yua dah rĭm čô kơ ta ră anai lah hơdip ră anai anŭn gleh kah ta hmâo ƀơ̆ng dêh. Ta ngă kah hmâo. Ta nao kah ñu truh. Ta ur kah arăng hmư̆. Kiăng ta kơ pô anŭn. Tui ih ƀuh ră anai ih ƀuh yơh, tui ih kuñ ƀun dăp, ta ruê lu wăt ih. Sui lĕ mơ̆, dŏ ƀơi anai, laih dơ̆ng, hmâo hrăm ar, či nao pơ Mi lĕ arăng mă hĭ mơ̆. Anŭn ñu lĕ ih ƀuh yơh, gih yơh ngă anŭn ñu, anŭn ñu lĕ kơ ta. Tơdah gih ƀu ngă hlơi nao mă kơ gih, anŭn ñu lĕ. Tơdah gih ƀu soh. Anŭn mơi tơ mơi anŭn mơi kơnơ̆ng đaŏ, kơnơ̆ng Ơi Adai đôč, hmâo pô ngă mơi anŭn ñu lĕ. Anŭn ih ƀuh tơlơi pơhiăp pô ñu anai, ƀôdah hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai dêh. Ih tlaih čun brơi dêh, ñu lĕ ƀu kiăng ngă ôh kơnơ̆ng kơnang đôč yơh tui anai, hiư̆m pă lĕ ih ƀuh lĕ. Kâo bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Laih anŭn bơni kơ abih bang mĕt wa khua mơduôn kơ arăng tơl hăng yap. Tui ayŏng adơi mơi hmâo jum adơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀôn sang, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ lĕ mơ̆ng hlâo hŏ. Anŭn kơ lĕ truh tơnŏ ñu lĕ anai. Tơlơi ñu triă lĕ ñu lĕ djơ̆ ñu lĕ. Pơ tơlơi ta ngă ƀu djơ̆ anai, ta ngă mă ta pô yơh arăng mă arăng ngă. Tơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta dŏ lŏn ala ta ngă dih arăng krư̆ arăng pơdjai tơm anŭn. Anŭn ta ngă anŭn lĕ. Ta đaŏ Ơi Adai anai ayŏng adơi ƀôn sang, ih lĕ Ơi Adai anŭn ñu lĕ čŏng ñu dŏ phara an ninh anŭn. Tơ ƀôn sang ayŏng adơi ta ur triu kâo čang mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơ yua kơ anŭn. Anŭn. Dua, sa, dua anŏ mlĕ anŏ ñu lĕ anai. Yua mơi kơnơ̆ng đaŏ anŭn, hlơi lĕ. Anŭn kơ đaŏ, đaŏ anŭn kơ arăng kơ ket hăng arăng kơ anŭn. Đaŏ arăng brơi kơ anŭn. Đaŏ lĕ đa kơ mơ̆ yơh đa jăk eo kơ. Nao lĕ brơi breh, brơi mì tôm, brơi prăk, brơi tivi, brơi kuai, brơi pơsăng e, brơi kuai, brơi ƀăng e. Kuai ƀăng e mơ̆? Kuai brơi ƀăng e lah. Đaŏ anai lah. Kuai brơi ƀăng e. Anŭn, anŭn đaŏ lĕ anŭn brơi arăng brơi mì tôm, brơi prăk, kơ đaŏ kơ prăk kơ anŭn. Đaŏ kơ mì tôm kơ anŭn. Jing đaŏ lŏn ala jing. Đaŏ lŏn ala kơ anŭn. Đaŏ mơ̆ ƀăng e, đaŏ kơ nao mơ̆ mì tôm arăng, đaŏ apah arăng jing anŭn. Pơ lĕ thực tế ta đaŏ Ơi Adai tơi lĕ đaŏ Ơi Adai. Ta thực tế ta pô đaŏ Ơi Adai mơnuih pô lŏn ala. Arăng tơlơi đaŏ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo lĕ, kâo mluk, kâo ƀing ih thâo, djơ̆ mơ̆ tŭ, rŭ sat hĭ. Tơlơi mơ̆ lĕ anai tơ mơ̆ pơai mơdơp ôh, mơ̆ pơai lĕ, pơai lĕ kôt ôh, pơai pơmơdeh đĭ pơtar ƀar dơ̆ng lŏn ala thâo, čang lŏn ala ƀuh, čang lŏn ala mơkra, čang lŏn ala mơjing. Phat brơi kơđi. Ta gơ̆ mơnuih pô lŏn ala pơ anŭn. Yuan kơ trŭn nao pơkĕ ta, trŭn Yuan nao trŭn nao pơmkah ta. Hơpin ta nao mă lŏn ala Yuan lĕ ta ngă pơtao lĕ. Anŭn yơh. Tơ ñu tơlơi đaŏ ñu, ƀơi lŏn ala ñu dih. Luật lệ ñu, dŏ ƀơi lŏn ala ñu dih. Ta kơ mơnuih pô lŏn ala, ta dŏ pơ anŭn. Anŭn yơh. Hơpin ta nao tơm nao čŏng ƀơi nhà nước anai dih. Yơh, yơh. Hơpin ta nao phă pơrai ƀơi dih. Hơpin ta nao jăk eo ñu lĕ đaŏ lĕ anai, mơi brơi đaŏ anai, mơi brơi ƀu djơ̆ ôh. Hơpin mơ̆ čơrai đaŏ anai, ta čơrai, ta čang ngă Yuan anai. Hơpin mơ̆ mă lĕ jơnăn tơ mơ̆. Yơh. Anai ƀing ñu hơi anai. Lĕ abih put Yuan laih, lĕ tơlơi plư laih. Anai jăk eo ƀing ayŏng adơi mĕt wa kơ ƀơi anai. Tơ Yang Yêsu kơ lŏ. Anai Yang Yêsu kơ anŭn, ană čô Ơi Adai kơ anŭn. Anai mă păng Yang Yêsu anŭn. Ih mĭn lăm. Ăt ƀing đaŏ mơ̆. Ƀing đaŏ mơ̆ mă ji. Ƀơi anai lĕ ngă anai. Mơ̆ng ñu hơi anai, arăng tơ mă ƀing ayŏng adơi mĕt wa ta anai. Đaŏ anai ñu čô tơ anŭn. Hlơi lŏ đưm lŏ, hlơi dŏ tui Yang Yêsu lĕ. Yuđa lah ayŏng adơi. Yuđa Iskariôt. Anai ăt msĕ mơ̆. Ƀing ƀôn sang ta mơ̆. Ƀing ƀơ̆ng prăk rah, trah anai arăng anŭn mơ̆. Anai arăng ngă kơ ta anŭn. Arăng mă prăk tam yơr ta mơ̆ pơdjai ƀing ta kơ dơ̆ng. Arăng mă prăk ƀôn sang anŭn mơ̆. Arăng tlă tiap tiap brơi kơ ñu hơi. Anŭn arăng hiu phak ƀôn sang. Prăk mă prăk anŏ đĭ dih pơklŏng lian anai. Mă ƀôn sang ta phak kơ boh 1 triệu, 7 triệu anai. Pô ƀôn sang jah hmam dih anai phak 100 triệu, 80 triệu, 60 triệu anai. Mă prăk anŭn ƀing tlă anŭn ƀing ñu hơi, ñu hơi tơ̆ng čŏt čar tơ̆ng thêm ngă kơ ta. Ngă ta tơ̆ng ƀôn. Mơi ƀuh abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Pơtưp đơ ƀing ñu ngă bruă ƀơi nhà nước đa ƀing ƀôn sang anŭn. Mơ̆ hĭ Yuan tơ̆ng mơ̆ đa. Yua kơ anŭn, yua ta ngă mơ̆ng anai, anai arăng pơđĭ prăk kơ ñu hơi. Mơ̆ pran dơ̆ng. Ñu lĕ ñu hơi tao. Ih kah ta ƀuh, arăng čang ngă kơ ñu tui hrơi dih. Mơ̆ yua kơ ta ngă pơ anai anai yơh. Arăng brơi ñu ngă brơi jing jai kơjăp lĕ. Arăng brơi krê ta, brơi dlăng ta, brơi dlăng ƀôn sang. Mơ̆ng anai yơh ñu hmâo đĭ lương, đĭ anŏ čơk ñu hơi. Mơ̆ng anai leh tơrai anai ngă lĕ, tơ arăng hmâo mă hơi đơ, đu ƀing ta anai. Arăng kơđai kơ ñu hơi lah. Phrâo kơ čoh ñu hơi dơ̆ng hơi tia lah. Kơ tơmô pi anŏ čoh lah, anai ƀu čoh ñu dơ̆ng. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ ta lĕ anŭn lĕ, anŏ ta ƀuh, anŏ ta thâo. Anŏ thâo ta ƀuh anŭn. Ta brơi đơ wih. Ñu Yang Yêsu lĕ, đaŏ lŏn kơ ñu, lŏn kơ ñu, lŏn, tơlơi hiam ñu lĕ. Anai lŏn prŏng anai ñu lĕ, tơlơi răm rai kơ ñu lĕ. Pơ anai lĕ ñu lĕ lu pô nao lŏn anai ñu lĕ. Lu pô kơ ƀuh anŭn Khua Yang samơ̆ mơ̆ pô nao. Ih ƀuh yơh, anai yơh, ta anai, ƀuh lĕ ƀiă anŭn pơkâo dih lah. Kơ tring kơ dih, hơtuh lah. Lu lĕ ƀing đaŏ lah, đaŏ Ơi Adai lah. Tơm tơ ƀuh lĕ. Tơ ƀuh. Mơ̆ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang kơ dŏ čoh čô anŭn. Tơm kơ, yơh tơlơi kơ dŏ kret yơh, kơ jing kơ, kơ ƀu dưi ngă, kơ ƀu dưi ngă, kơ ƀu dưi. Đuaĭ anŭn kơ, anai mơ̆ kơ mơnuih pô lŏn ala kơ anai. Kơ thâo krăl kơ lŏn ala pơk sang kơ. Pơ ñu hơi ƀu thâo anŭn, čôt čao ƀơ̆ng đuaĭ tui arăng anŭn. Yơh kơ tring kơ mơi, yơh ƀing ñu čeo hơi anŭn. Ƀing anŭn, ƀing anŭn. Ƀing anŭn pơdjai ƀing Phêrô kơ đưm lŏn anŭn. Ñu anŭn čơrĕ đĕk đĕk giăm ñu. Mŭt đing arăng pơdjai tơdang ta. Yuan mơ̆ pran ñu Yuan. Anai yơh, Yuan anŭn tŭ anŭn yơh. Mă ai hlŏm nong, mă kem tao ta, yơh arăng lĕ sa drơi hlŏm mơ̆. Anŭn, yơh arăng kĕ djai, pĕ kĕ ƀơ̆ng mơ̆, sô sing kĕ ƀơ̆ng mơ̆, lơmông kĕ tui mơ̆, mơ̆ tĕ phak, mơ̆ tĕ pơtui yơh, ngă kơ ta kơ. Anŭn tui, lŏn ala ta ƀĭ, kem tao ta ƀĭ, e tam theo pư, e tam theo pơsĭ, lŏn tam theo pơsĭ, anăk tơm dra ta Trung Quốc, ñu sĭ čar anai, sĭ čar adih. Lu ñu sĭ čar. Anai ñu hil kơ ta, hil yua kơ anŭn. Tui yơh kơ ñu lĕ anai mơ̆ mă sa anŭn čang tơkuai lah anŭn ñu lĕ. Yua kơ ñu hil anŭn. Ñu pơdjai ơi kơ kơ lĕ ƀiă yơh. Ñu pơdjai yơh ơi. Anŭn yơh đa ƀôn sang đa đuaĭ ƀan mơ̆n ñu gơ̆ rai ñu lĕ. Ñu lĕ ñu mơ̆ mă ih lŏn ñu ƀu lui dơ̆ng ôh ñu lĕ. Yua kơ ih nao pơdjai ih lĕ ƀĭ mơtam. Anŭn ñu lĕ. Lĕ ƀĭ yơh ñu ngă ƀiă ih anŭn. Ta lĕ ƀiă yơh. Mơdiah ƀiă yơh. Ta anai jing Yuan yơh bằng chứng sống ih lĕ Yuan lĕ. Ơ lah. Ƀu hmâo pơdăp, ƀu hmâo gơ̆t ah, ƀu hmâo ƀai hiăp. Ñu pơdjai lĕ, ñu pơdjai ơi mah anai kơ lĕ. Sar kla kơ lĕ. Ñu mă hrăp kơ čuh thun lĕ anŭn pơit kơ lĕ mă kơ ngày 28 tháng 10 lĕ, ngày tháng 11 lĕ pơit kơ lĕ. Djai yơh ơi kơ. Ih anŭn anŭn. Anai ta ƀu lĕ đĭ mơdiah đĭ lĕ. Anai ñu ngă kơ anŭn ƀu brư̆ truh ƀu ta, ta tĕ mă krư̆, tĕ krư̆ tĕ čăm ƀing ta ta. Ñu thâo an lĕ. Đuaĭ yơh, yơh tơlơi lŏn tơlơi djai mơ̆ hơi. Lŏn tơlơi djai mơ̆. Ñu lŏn tơlơi ñu djai mơ̆. Yơh ta djai ta phai mơdiah yơh. Anai arăng lĕ anai mơnuih sa čô ama ngă bruă kơ anăk yơh lĕ. Ta sa čô ƀing đaŏ thâo mơdiah đĭ phai bruă kơ mơnuih ƀôn sang, kơ ayŏng adơi plơi pla. Anai lĕ mục sư lĕ tŭ krao ayŏng adơi sĭ anăk plơi dơ̆ng lĕ. Ƀơ̆ng hơi prăk arăng lĕ, nao hơi hơp hơi, lĕ kơ mì tôm arăng hơp hơi kơ prăk arăng. Arăng kuai kơ ƀăng e, anŭn jing đaŏ ƀăng e kơ. Đaŏ kơ mì tôm kơ. Ih, đaŏ kơ prăk kơ. Anai kơ pơpă ƀiă tơ. Yua dah lah ñu ƀing ñu tơlơi đaŏ anŭn añ ta jing rơmă tơlơi soh ayŏng adơi ta. Ta ruai čang kơ ñu thâo plih, thâo min. Kiăng tui pơhiăp ih dih ñu lĕ anai. Tui kơ ƀuh wơ̆t ih thâo mơ̆n anai. Ta lĕ hmâo mơ̆n tơlơi kơ ƀah, samơ̆ ta ƀuh pơhiăp ih dih ñu hiăp hmâo blĕñ ôh. Anŭn ñu lĕ tơlơi đaŏ amăng hung, amăng jang kơnă, amăng jang hung ih. Sa hŏ, brơi ta thâo. Laih dơ̆ng ñu lĕ tơlơi đaŏ rơnŭk rơnua, arăng brơi, hmâo tơlơi mơak. Ñu lĕ ƀu djơ̆ đaŏ ih dih, đaŏ lŏn ala ñu lĕ. Lŏn ala lah. Ñu lĕ hlơi pô čĕ kiăm kâo kiăng tơi kâo, lŏn ala hil, nač pơrơmut kơ ñu. Pơrơmut kơ ƀing đaŏ tŏng pă. Pơ ƀai lŏn ala hŏk mơak, kơnuk kơna tŭ jum, anŭn ƀu djơ̆ đaŏ ih dih ôh. Jing đaŏ lŏn ala. Samơ̆ kơ pơmĭn lăng pơ ƀing ñu đa lĕ, ruă ruê nao rê hĕ ayŏng adơi ta, amĭ ama plơi pla ta anŭn, đa mục sư ih. Đa mục sư. Đa tha jing yang, đa khua pô pơtô. Anŭn kơ pơmĭn lĕ hiư̆m ñu hiăp, anŭn kơ ƀu thâo anŭn đa tơ. Lĕ tip ñu. Pơ ñu lĕ ta mơ̆ soh. Gih anŭn jing ngă đaŏ. Lŏn ala lĕ anŭn ră mă gih ră hil gih. Tơ gih kơnơ̆ng đaŏ ih dih, hlơi anŭn lĕ gih anŭn ñu lĕ. Gih anŭn ñu lĕ gih đaŏ Đêga. Anŭn dơ̆ng ñu lĕ kơ ta. Pơ ta anăk Đêga anŭn ta đaŏ Ơi Adai dih. Thâo ta. Pơ Yuan kơ pơgel kơ ta. Pơ ƀum Yuan pơmčeh ta, mă krư̆, mă čăm, mă ƀing ta. Yua ta pơmčeh. Yua ta mơ̆ ngam sang krư̆, krư̆ Yuan, yua lĕ ƀai anai ƀai anŭn. Ih ƀuh, anŭn lŏn, thâo ayŏng adơi ta abih, pran jua abih, tơlơi min kơ ƀai ngă anŭn. Anai tơmô tơlơi tip. Ñu čang mơ̆ luật lĕ. Tơ ñu hrĕ mơnai thâo mơ̆ yua lăm lĕ, bất hợp pháp anŭn kơ ñu lĕ. Ñu nao tŭk mơnai ngă lŏn ala ta čang pơdjai ta ñu bất hợp pháp anŭn. Anai ñu ngă ñu mă pơdjai ta mă krư̆ ta anŭn. Anai kâo čang lăng abih bang rŏng lŏn ala anai kâo lăng. Čang kơ arăng phat brơi kơ đe ta hrĕ tui, ta hrĕ pơ anai. Anai ta hrĕ kơ ƀuh anai. Yua ta hrĕ čong arăng ôh, yua arăng ta hrĕ ngă kơ plơi pla lŏn ala arăng ôh. Pơk arăng, sang arăng, lŏn ala arăng, lŏn arăng ngĕt lĕ arăng mă. Ta hrĕ anai yua ta trăp ta đuaĭ hrĕ, đuaĭ hrĕ kơ ƀuh. Đuaĭ hrĕ lơkâo, đuaĭ hrĕ kơnang kơ arăng, mjang kơ arăng. Yua ta mơ̆ hrĕ anai ta mơ̆ ta thâo. Đuaĭ ih lăn anai ta ƀu thâo anai. Ơi Adai mơ̆ ñu thâo ta pia, thâo tia hyu. Anai tơlơi anai kâo ƀuh duah, đa ayŏng adơi đa ƀôn sang. Anŭn lu tơlơi ñu hyu lĕ kơ ta, ta. Lĕ, yua tơlơi peh Yuan wơ̆t ngă kơ ta, kơ ta dơ̆ng. Ƀuh yơh. Pơtah hua lĕ ƀiă abih ñu hơi lĕ anŭn. Plư wơ̆t tơdang ta yơh. Anai ñu plư lĕ, yua anŭn ơi hăng ƀu gah ƀôn pông tơ anai plư kâo kơ. Anai lĕ ñu anai plư kâo. Ñu lĕ đaŏ lĕ anai wơ̆t, lĕ anŭn đaŏ anai ngă dŏ tơngô tha čô. Yua Yang Yêsu ñu lĕ, ƀu hmâo lĕ čang lŏm mơnuih ôh ñu lĕ. Pă anai hĭ dua tlâo čô kâo či dŏ pit anai ñu lĕ. Ơ lah. Ngă Yang Yêsu anai lĕ đaŏ čang kơ mơ̆ đôi dơ̆ng lĕ. Anŭn kâo ƀuh rơngot mơ̆, kơ ƀôn sang ta ayŏng adơi ta jak eo. Tui kâo ƀuh anai kâo lĕ, kâo dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngư ta, ta tring kâo dih gah Krông Pa anŭn. Lĕ arăng kơ đaŏ Ơi Adai lĕ, lĕ kơ đaŏ Đêga, đaŏ Phêrô. Ƀu ngă brơi anŭn, yua thẻ căn cước kâo kơ. Ta chứng minh kâo kơ. Ƀuh lĕ, anai čŏp dua wơ̆t lĕ anai lĕ, anai ƀơi huyện dơ̆ng čŏp. Lĕ anŭn čŏp dơ̆ng ƀu djơ̆ ôh. Ƀĕ dơ̆ng lĕ, lĕ ƀơi huyện anŭn. Kâo jing ta ƀu nao ta ñu plư ta lĕ. Ƀĕ anŭn pă ƀơi dơ̆ng lĕ anai ƀơi tỉnh hă anai čŏp mă hlâo. Kâo ƀuh yơh, kâo ñu plư kâo lu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, kâo ƀu nao, kâo hmư̆ yơh, kâo ƀuh yơh, Yuan mơnuih. Tui kâo pah pah ƀiă adơi, tui kâo ƀuh rơnŭk ta anai hŏ. Anŭn wơ̆t ta đaŏ, wơ̆t kơ bruă lŏn čar anŭn kâo ƀuh ƀiă đôč tui anŭn ƀrăp anai. Jing ñu pơdjơ̆ mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai. Ơi Adai ñu lĕ anai, tui kâo ƀuh. Ñu lĕ kâo či mă ƀing mlŭk pơmlâo ƀir kơi. Ơ lah. Samơ̆ kâo ƀuh ta ngă bruă đĭ čar ƀing mlŭk soh. Ơ lah, tơmơ̆ ƀuh lah kâo čar kâo anai kâo đĭ čar lah. Đuaĭ kơ Mi dih ƀing mlŭk mơ̆n. Ơ lah. Truh Mi dih, samơ̆ thâo hluh bruă đĭ čar. Pơ ƀing rơgơi kơnơ̆ng anăk ngă anai đa, rơgơi. Đa mục sư đa. Đa mục sư, đa ngă công an, anai dih ƀing rơgơi. Ƀuh ngă bruă ƀôn sang. Jing djơ̆ pơhiăp Ơi Adai lĕ. Yua lĕ, ñu lĕ ƀing drŏng, jing ƀu đaŏ Ơi Adai. Ƀu đaŏ Ơi Adai. Ƀing ƀun rin anŭn tui tuah Khua Yang Yêsu. Kơ lĕ biă mơ̆n yua mơta, mlŭk dơ̆ng, yua ta. Ƀun dơ̆ng. Ƀun dơ̆ng rin dơ̆ng tơnap dơ̆ng. Anŭn tuah Ơi Adai anŭn. Pơ ƀing drŏng anai yơh. Ñu kơƀlŏng anŭn kơ tơlơi mdrŏng, tơlơi hơ̆p ham ñu. Tơlơi mdrŏng asah, tơlơi pơang gao. Anŭn yơh. Anŭn, anai ƀu nao ƀu ƀuh tuah Ơi Adai, hiăp Ơi Adai lĕ djơ̆ sĭt biă mơ̆n. Ñu ƀing ƀun rin, ƀing tơnap tap, ƀing mlŭk anŭn tui tuah. Ơ, yua ta kơ. Yua ta anai tŭ pơplai tơ anai mơ̆ng lĕ. Kơnơ̆ng đaŏ ơi ta anŭn. Ta ƀu gưt ƀu hmư̆ ñu brơi kơ kăm ket hăng ñu anŭn. Tơ mă ta, ta đuaĭ yơh, ta jing ta ƀu tŭ ư ƀu čeo. Ƀu jing ƀing mlŭk anai ta lĕ ta tui tuah Ơi Adai. Tơ mơ̆ ta lĕ abih bang bruă ta ngă ƀu dưi Ơi Adai kơ dưi. Ơi Adai kơ thâo. Abih bang bruă. Anai ta lĕ, ta anai, ta sa čô mơnuih anŭn nao anŭn. Ta phaih yơh, phaih pơdah yơh, ñu čang kơ ñu thâo. Anŭn yơh. Tơlơi ta ƀu phaih ƀu pơdah anŭn, ƀu lĕ đĭ anŭn hĭ thâo krăl. Anai tơlơi ta ruă duăm anŭn. Ta ƀu phaih ƀu bác sĩ anŭn, bác sĩ ƀu thâo tơlơi ruă ta. Ñu anŭn ta ih ruă tông hă ta ih ruă kŏ. Ih ƀu khai, ih ƀu khai anŭn kơ brơi čơrâo ča anŭn hĭ ngă ta. Thăm ruă anai ruă anŭn ruă thêm dơ̆ng kơtang jai. Ơ lah. Ih yơh, yơh. Anai mơ̆ kơ đuaĭ hrơi anai mơ̆ kơ kwưh. Kwưh anŭn, mơ̆ kơ čang kơ arăng pơkra, mơ̆ Mơ̆ đuaĭ kiăng mă bruă. Mơ̆ đuaĭ hrơi anai čang kơ arăng thâo arăng jing đing brơi anŭn. Čang kơ wĭt lŏn ala ta dih, mă wĭt lŏn ala ta dih mơ̆ kơ čang. Čang anŭn. Jrao ta pô, pơtơhan ta pô, lŏn ala ta pô, kơ krem ta pô. Yang Yêsu ñu lĕ nao kơ mơnơ̆ng ƀu thâo ƀuh, mơ̆ kơ nao kơ mơnơ̆ng ƀu thâo ƀuh. Ƀu ñu hơi đaŏ čơ, mơ̆ hơi breh lĕ kơ nao kơ anŭn ƀuh kơ anŭn. Yua breh. Nao ƀu đaŏ arăng breh phê mơ̆ nao kơ ƀu ƀuh phê mơ̆ lĕ kơ anŭn. Yang Yêsu lĕ nao kơ mơnơ̆ng ƀu thâo ƀuh kơ anŭn. Mơ̆ kơ ta rai ta duah kơ mơnơ̆ng ƀu thâo ƀuh. Tơ ta ƀuh tơ anŭn ta čang tơ̆ng lĕ. Kơ kiăng tui. Anŭn čang tui duah tơ̆ng. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ duah anai čang kơ prăk ta pô. Lŏn ala ta pô. Anŭn kơ ta thâo ƀôn ƀan čar anai čar adih ta nao. Pơkĕ ayŏng adơi anai hrăm čar anai čar adih. Mơ̆ ƀuh lŏn ala anŭn, anŭn ta ƀuh ta duah dơ̆ng. Anŭn, anŭn mơngăt ta anŭn. Ta duah mơngăt. Rup ta dŭn ơi yă ta mơ̆ đưm. Anai đa đa lĕ. Đuaĭ anai čar Mi mrâo kơ dŏ ƀuh kơ dŏ lăng. Đa ƀơi anai ngă mă hla kơ ñu pô, ngă mă mrô ñu pô, ngă. Pơgi mơthê pơđak mă mơtam, mơthê pơdai mă mơtam. Pơ mơ̆ đưm đă rah hlâo. Lui pih. Prang lĕ kơ mjing, pơ anŭn hla kơ mrô ta lĕ anŭn. Rup ta ơi yă, dŭn ơi yă, yă đuaĭ pơdih. Arăng kơđăm lĕ pơ anŭn. Ta ƀơi anai yă anŭn. Anai ngă mă tơ ta mrâo dơ̆ng. Kơ lăng čih lăng ayŏng adơi ƀôn sang wơ̆t anai yơh. Anŭn, ayŏng adơi ah, mơi ruă ruê, tơ ayŏng adơi kơ mơi anai, hlăm 7 mông laih, 14 mơnit yơh plơi pla. Hmâo mơnit mông tơ mơi pơđung lu, hlơi ruă ruê anai ñu tui duah tơña. Hmâo mơ̆n ñu hil kơ ta. Hmâo mơ̆, kơ tơlơi ñu hmư̆ ƀing thâo hluh lĕ, ñu mưn. Pơ ƀing mơnuih mŭt lŏn ala, kơ bruă lŏn ala lĕ, mŭt kơ Yuan lĕ ñu hil kơ ta. Yua ta ñi kơ ñu lĕ, yua ñu đaŏ kơ lŏn ala, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai, anŭn ñu hil kơ ta. Sua ta pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ ta hiăp kơ ta pô. Ta hiăp kiăng tui hăng arăng ruă ruê, kiăng anŭn pơhiăp Ơi Adai lĕ anai yơh. Bruă ñu yap mơ̆ng čang hung, mơ̆ng čang kơnă, anŭn ta ƀuh lĕ anŭn. Ră anai lu ană ƀôn sang ta tui mơ̆ng čang hung, mơ̆ng čang kơnă ƀu nao ôh. Lĕ lu mơnuih ană ƀôn sang kiăng kơnuk kơna tŭ jum kơ ñu hŏk mơak tơlơi đaŏ kơ ñu pô. Jing tơlơi đaŏ kơ lŏn ala ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Anŭn mơi tơlơi čun dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp plơi pla ah khăp ƀing kâo khăp pap abih bang tơ ih mơ̆ hŏk mơak ih sem lăng Jrai New Free anai, ră ruai tơ ayŏng adơi gơmơi tơlơi čun. Hăng tơlơi hơdip ană ƀôn sang tui duah tơña kơ bruă lŏn čar, wơ̆t kơ mơnuih đuaĭ kơdŏp anih čih Thái Lan, lu čar mơkăn dơ̆ng. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.